Hola gente, ¿cómo están? Espero que lo estén pasando genialísimo. Ya. Bueno, les propongo un reto. Les propongo que den like y se suscriban. Ya no lo están, pero en menos de 2 segundos. Uno, dos, se acabó el tiempo. Ya, y ahora voy a mostrarles algo. Mi slime que hice. Obviamente. Sé que a muchos les gusta el slime, pero ese deben saber, los que no saben, es un antiestrés. Pero es muy divertido jugar con esto. Aún no está listo, no está listo todavía. Está un poquito, pero sí pinta, o sea, tiene buena pinta. Ya. Y solamente la voy a meter en la refri, creo que ya va a estar. ¿Ya? Y ahora les voy a explicar los materiales.